Inoe bèk na takheun tapuwoe Islam thôn 44, thôn 45 u Aceh, meumalèe thôn 74, tapi saleh. Adat-adat Aceh hana lé mak, ka lagèe nèk teurimong teugeupih alat duek aneuk sampai kalon mak peubuet. Beujeuet woe lé ibu. Watèe meu blang, beujeuet teun apam óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan óh uroe raya, beujeuet teun boh lu ngon kuweh bingkang, beu-ék peusaban ngon kuweh luwa, beujeuet teun lontong ngon saté matang, beujeuet teuh reundang ngon kuah daleuca. Beucarông magun, oh peugöt hiasan, oh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet seumula. Watèe meu blang, beujeuet teuh eumpang ngon manyum tika, beujeuet ceumeucop, oh deungon wéng kilang, oh jampang-jampang. Tatampai ija, tapeugöt wirid, oh meu'en arisan, oh jampang-jampang, musibah teuka, peugöt keulompok, oh lakèe bantuan, peugöt kumpulan ibu PKK, peugöt keusatuan-keusatuan, inong-inong manyak carông-carông magun. Inoe di Aceh na mak lagèe bak lôn tuan Banda Aceh meuapam hana muphom lé. Inoe muphom mantong apam mak. Apam muphom. Muphom. Apam nyan geuboh nan lam basa Aceh. Asal kata apam afwan dalam basa Arab. Afwan. Makna afwan meu'ah. Pakon geuboh nan meu'ah, adat kota Makkah meunyoe meusalah ngon huköm Islam, ngon huköm adat kota Makkah, keunong deunda 100 apam. Man pakon teupeu geudeunda ngon apam, pakon ngon timphan mantong. Timphan mangat peugöt jih. Nyang meunyoe apam payah bak tapeugöt. Apam hana jeuet tabalek, nyoe tabalek apam meubalek donya. Apam diyueb bèk angoh di ateueh beutrok masak. Nyan nyang peunoh teut apam keunoe Aceh ureueng Arab geujak keunoe. Geupeunoh teut apam bak ureueng Aceh. Watèe ureueng Aceh ka carông teut apam, gurèe geuwoe keudéh Meukah keumbali, maka geujak boh nan lam basa Aceh apam. Apam lam basa Aceh. Ulôn tuan na mak 3 uroe 3 malam di Madinah, ulôn tuan jak ngon Abu Paya Pasi, Abu Kutah Krueng. 4 uroe 4 malam di kota Makkah. Seumpat geumé lôn Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Lôn tuan kalon apam ureueng Arab ngon apam ureueng Aceh hana saban. Ilèe peuneuhing peugah nyan lé jak. Apam ureueng Arab óh lheueh rayeuk teubai. Ha, kita peugah. Bèk beungèh ni mak beuh. Apam ureueng Arab óh lheueh rayeuk teubai binoe. Pajoh ngon kuah lagèe bak tanyoe sikeu ngon u, tanyoe ngon u na ngon kuah na. Di tanyoe Aceh hana ubit tipéh binoe ka apa tu. Tapi rasa leubeh mangat di Aceh. Tuan kalon. Nyan kuweh adat. Soe peugah adat nyan? 13 droe ulama Aceh na buku bak lôn kai teuka di Seunok Rayo. 13 droe ulama Aceh nyang peudong adat nyan na buku bak lôn tuan. Nyang peutama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông tiep rukok, carông kalon kutika. Nyang keudua Teungku Dianjong dari Arab. Nyang keulhèe Abu Lam Peureuen peulindong tanaman lada. Nyang keupeuet Teungku Abdul Qadir Islam 100%. Nyang keulimong Teungku Lam Pisang, tuan Teungku Syekh Muhammad Tiro, Abi Lam Pisang. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè aneuk breng di naleh di Gunca Hamampat. Geunan kubai beulangam geudok-geudok yo. Nyang keunam Teungku Diweueng, peunangkal pancuri. Hana peue jak cok kaméng bak rumoh Teungku Diweueng, hana tuho jalan, hana geutunyok rewong. Meuwot-wot trok 3 buleuen lam poh Teungku Diweueng. Nyang keutujôh Teungku Panté Ceureumen, peucetus khanduri tulak bala. Wot ié bu bak simpang jalan. Teut apam, lheueh beureutéh, khauri blang, khauri Nabi Adam, peusijuek bijèh kayèe, peusijuek padé, peusijuek aneuk miet teupeusunat, teumasok khanduri jiran, khauri maulid, nyan Teungku Panté Ceureumen di Aceh Barat, peucetus khanduri tulak bala. Nyang keusikureueng Tuan Diboh, Diboh keunoe Pidie, kuburan di Aceh Raya. Tuan Diboh ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Keu-11, keu-12 Teungku Lhok, tapak tuan Teungku Dijong Riti. 13 droe ulama Aceh kai teuka lé Seunok Rayo, hana beurani diprang lé Seunok Rayo. Nyan duh hebat ulama Aceh. Nyan keuh ureueng nyang peudong-peudong adat. Malah di jalan nyoe tacaci maki kadang-kadang ureueng tuha jameun. Ka geupeugah deungon sesat ureueng tuha jameun.